India Bangladesh International Border BSF ni guli bai langma arikha Bangladeshi ni kaisa sikla. Chini Tripura o illegal migrants rokni action bophuru naharjaknai, sal koroya, sal baya. 9টার পরে 9:30টা নাগাদ আমাদের কাছে বিএসএফ আর পুলিশ যৌথভাবে একজন মৃত ব্যক্তিকে নিয়ে আসে। তো এটা ডেড বডি ছিল। তো আসামি যে ডেড বডিটা এনেছে তার নাম মুজিবুর রহমান মুজিব। অনুমান আমরা জানতে পেরেছি 26-27 বছরের সে ছেলে। তো এটা একজন বাংলাদেশি সিটিজেন। যেটা আমরা ইনফরমেশন পেয়েছি, ইন্ট্রুশন করার সময় বিএসএফ এর সঙ্গে ওর ইয়ে হয়, বিএসএফ ওকে গুলি করে। Omono sana muchungo chini Tripura o illegal migrants rokni action bophuru naharjaknai, sal koroya, sal baya, ayang narni phainai brum brum chini Tripura ni CM Manik Saha hinkhe tamni bagwi phwrwk wngwi tongsa, tamni bagwi action naharjakya? West Bengal hindi, Assam hindi, joto action naharjakha, haiphano chini Tripura o hinkhe tamni bagwi action naharjakya? Home Minister already declare khaipaijak Bangladeshi phainai rokno kaisa kaisa khlaiwi tikhlaiwi rohorjaknani kok sai tongkha. Chini Tripura ni CM hinkhe tamni bagwi o action no naharjakya? West Bengal naidi, jephru BJP ni kwtal CM wngkha bo, aphuru ni simino je illegal migrants rokno rwkhlai rohormani, Delhi deport khaimani chwng nugo. Omono sana muchungo chini Tripura ni CM no, omono sana muchungo chini Tiprasa rokbo o action no naharjaknani bagwi protest khlainani nango. Main khe omo se, tamni bagwi o action naharjakya, obono swngmung kotor. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, norok le tamo uansuk comment khai sabaidi. Tini ni video aswkno wngsinai, tei waisa malainai norok bai next video o. Belai belai no hambai video no choya karwi tongmani bagwi. Khulumkha haino hai khapangni takhuk tei bukhuk song, joto Kubui Official naigwi tongnai rokno. Baksa bororok rajnitigo tamni bagwi phai, montri, post, position, MLA, baksa borokno nugwibo phaijak. Tipra Mothani founder khachuksa bubagra hinkhe agebo sajak, tabukbo sai tongo. Ang Tripura ni CM naiya, post position no hamjakya. Jephru Tiprasani manthai manya wng tongmani solution rokno mankha hinkhe ang o rajniti ni thank you hwnwi ongkhorwi thangnai hwnwi bubagra tabuk phano sai tongo. Hinkhe baksa buini dophani netarok bubagrano naisigwi manyarok, jephru bubagra Delhi o Prime Minister rok bai, Home Minister rok bai malaio, aphuruno buini dophani bororok khorang tisalaio. Bubagra kaisa bo Tiprasani bagwi kok sago, Tiprasani manthai sokthaini bagwi kok sago. Oboni bagwi buini dopharok naisigwi manya bubagrano. Chini Tripura ADC kwtal MDC rok 24 jona tongo. Bubagra Tiprasano hamjaktwi o 24 jona MDC rokbo Tiprasano hamjakdi. Ang jotoni against o ang sana thangya. Ang sana muchungma hinkhe omo hai se chini Tiprasa rok belai khegwi jwngjal biyal kwlai tongmani jora wngwi tongo. Oborokno nainani bagwi chini kwtal MDC rok sakthardi. Bubagra bo sai tongo, ADC election paimani ulo Tiprasa rokni manthai manya wng tongmani angbo phwrwk khe tongo hwnwi bubagra samani. Obo haino jephru TTADC election paikha Tiprasa rok mungsa phano manmani chwng nukya kho. Hinkhe oboni bisingo chini je Tiprasa rokni manthai sokthai rok buphuru mannai. Oro chwng nugo bisi 2024 o accord sign khlai laikha. O accord sign khlai laimani already se soi potro wng paijak. Abono kasuknai tongo buini dophani netarok. Tiprasano bahai khe jwngjal biyal kwlai rwmano, machaya manwngya khlai rwmano, obono se borok kasugo. Prime Minister wngthung, Home Minister wngthung, already borok buchi paijak, sai manjak. Tiprasa rokno mungsa swk rwnani bagwi nango hwnwi. Je kasuknai buini dopharok se kasugo omono. Norok kaham khe uansuk naidi. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song. Tei kaisa India Bangladesh International Border BSF ni guli bai langma arikha Bangladeshi ni kaisa sikla. Omono sana muchungo chini Tripura o illegal migrants rokni action bophuru naharjaknai, sal koroya, sal baya, ayang narni phainai brum brum chini Tripura ni CM Manik Saha hinkhe tamni bagwi phwrwk wngwi tongsa, tamni bagwi action naharjakya? West Bengal hindi, Assam hindi, joto action naharjakha, haiphano chini Tripura o hinkhe tamni bagwi action naharjakya? Home Minister already declare khaipaijak Bangladeshi phainai rokno kaisa kaisa khlaiwi tikhlaiwi rohorjaknani kok sai tongkha. Chini Tripura ni CM hinkhe tamni bagwi o action no naharjakya? West Bengal naidi, jephru BJP ni kwtal CM wngkha bo, aphuru ni simino je illegal migrants rokno rwkhlai rohormani, delete deport khaimani chwng nugo. Omono sana muchungo chini Tripura ni CM no, omono sana muchungo chini Tiprasa rokbo o action no naharjaknani bagwi protest khlainani nango. Main khe omo se, tamni bagwi o action naharjakya, obono swngmung kotor. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, norok le tamo uansuk comment khai sabaidi. Tini ni video aswkno wngsinai, tei waisa malainai norok bai next video o. Belai belai no hambai video no choya karwi tongmani bagwi.